Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Nkhani yomwe yabeba pataoni pano ndi nkhani tu makamaka ya nyamata amenewa azikwanje. Nkhani imene itu yakhala ikukambidwa for the past 3 weeks ndipo sikuchoka pakamwa pa anthu. Kodi anyamata azikwanje ndayani? Mwina kungofotokozerapo kwa ena amene mwina akungomva kuti anyamata azikwanje. Zina kuti anyamata azikwanjetu ndi nickname lomwe lidapatsidwa kwa anyamata amenewa potsatira mmene iwowa amachitira zinthu zawo nthawi imeneyo. Makamaka amati kukati kuchitika mademo kulilongwe, iwowa amatuluka ndi zikwanje zokuthwa bwino nkumazungulira mu mzindawo komanso kuthamangitsa onse amene akufuna kuchita zionetsero. Kuchokera pamenepo anthu anangowatchula kuti anyamata azikwanje. Mphekesera zimanena kunena kuti anyamata amenewa anali woopsa kwambiri chifukwa even apolisi amakanika kugwira bwino ntchito yawo. Pamamveka kunena kuti iwowa ndithu amalamuliridwa kabatine kuti amatsogoleredwa ndi akuluakulu ena aboma a nthawi imeneyo omwe amapangitsa kuti polisi izikanika kugwira bwino ntchito yawo. Koma pachichewa pali mawu amanena kuti ukatambatamba uzisuzumira kummawa chifukwa kungakuchere. Zinthutu zinatsintha. Dzuwa linatuluka poyeraera makamaka paja pa 16 September pomwe amalawi ochuluka adavotera chipani cha DPP chomwe chikusogozedwa a Profesa Arthur Peter Mutharika. Kumene kuti kunali kusintha kwa zinthu makamaka mbali ija ya nyamata azikwanje. Ulamuliro utasintha, apolisi anamena mapiko, anasonkhanitsa maunyolo ndikuyamba kuvumbulutsa anyamata amenewa onse amene ankachita zosokoneza mu mzinda wa Lilongwe makamaka poyenda ndi zikwanje nkumaletsa anthu opangisa mademo. Komanso amamenya amenewa ndithu anamenya mkulu wa Sidedi Sylvester Namiwa ndi zikwanje zikwapo. Komanso anakhapa azimayi ena amene ankachita mademo monga ngati ma civil servant nthawi imeneyo. Anyamata amenewa atagwidwa, amalawi ambiri adakondwera kuphatikizapo amalawi ena ochokera mchipani chija cha Malawi Congress Party MCP. Zimene zikuonetsa kuti anthu ambiri mdziko muno tidayamba kukonda dziko lathu kusiyana ndi kukonda chipani. Ndikukamba izi chifukwa chonena kuti pali mphekesera zomwe zimamveka kunena kuti anyamata azikwanje amenewa amatumidwa ndi akuluakulu ena achipani chimenechi chomwe tikunena pano ndi chotsutsa boma. Ndapereka introduction yokwanira bwino makamaka yokhudza anyamata azikwanje komanso ndawonjezera timsinjiro tachina galiki ndi zina zotero mu nkhani imeneyi kuti mwina mwake ithe kumveka mokomakoma chonchi. Koma chimene ndabwerera pakadali pano ndi ripoti lomwe lalembedwa ndi Zodiac Online monga mmene mukuonera pa screenipo. Kodi ripoti limeneli likutinji? Tikhale tikuliwerenga komanso tipite kuma comment kuti timve kuti kumeneku anthu akuyika maganizo awo omotani. Ripoti limeneli likuyenda motere. Anthu 3 omwe akuwaganizira pa mlandu woti adasokoneza zionetsero za anthu ogwira ntchito mboma ndi kuvulaza mayi wina mwezi wa March mchaka chino ku Botanic Garden ku Lilongwe akana mlandu. Lolemba anthuwa anakaonekera ku bwalo la Lilongwe Senior Resident Magistrate komwenso lawyer wawo Crispin Mdala anapempha kuti anthuwa atuluke pa belo. Oyimira boma a Prescott Mwayulipo ndi a Mojo Phiri akana pempholi ati poopa kuti anthuwa akaopseza mboni yawo. Mbali ya boma anabweretsa mbwaloli wa polisi ochita kafukufuku a Henderson Dowe yemwe anati adamaliza kafukufuku wake ndipo ndiokonzeka kubweretsa umboni.
aboma auza bwaloli kuti poti anthuwa akana mlandu iwo abweretsa mboni zisanu ndi ziwiri. Pakadali pano yemwe akumva mlandu Senior Resident Magistrate Brosius Kondowe wayimitsa kaye mlandu kufikira lachiwiri mammawa lomwe adzapitirize kumva mtsutso wa mbali ziwiri asanapereke chigamulo pa pempho la belo. Nkhani yaketu ikutero kuti anyamata amenewa akana mlandu makamaka wokhapa mzimayi wina uja ndipo mukamba poyambirira uja kuti adamukhapa moto ndipo kutsala pang'ono kutulutsa ubongo. Jaji apereke chigamulo chake lero kutsatira kumva mbali zonse ziwiri za nkhani. Nkhani yaketu ikutero ndithu kuti anyamata amene wazikwanje sizikwathera mujatakambira muja kuti ukakhala pamwamba pa njovu usamati pansi palibe mame. Tiyeni achinyamata tizikhala anthu osamala makamaka tikamagwiritsidwa ntchito. Tikhoza kukonda chipani koma tisachikonde chipani mofika poti tisokoneze nazo zinthu zina. Anthu amene amangidwa watu ndi anthu akuluakulu ndithu ambiri wandikhulupirira kuti ali mabanja osiyanasiyana ali ndi anaso mwina nkutheka. Zimene zitu zimabwerezeresa mbuyo chitukuko cha dziko komanso chitukuko cha madera chifukwa anyamata azithongana amenewa mumutibweza kukumba msewu kuperekera ndithu kuthandizira kumaliro kuchita ziwiri zitatu akhale akuseva umangosungidwa mchitokosi ngakhalenso mwina kuseva kumene kupita kumaula kuchichiri chifukwa choti apezeka olakwa pa zinthu zimene iwowa adachita mbuyo. Nkhani imeneyi ndithu ndi nkhani imene yakhala ikunona ikuzungulira kununkhira makwalalamu ndipo palibe ni mmodzi yemwe amene akumva chisoni chifukwa cha nkhani ya anyamata amenewa kutengera ndi mmene iwowa ankachitira zinthu zawo. Mwachangu ndi mosunga nthawi tandilolani kuti ndipite ku comment section kuti iso tikawerengeko ndithu maganizo anthu awiri atatu kuti kodi umeneko anthu akuti chani. Kevin Prosper Hardwork akuti inu kodi mukuchedwa pati kafukufuku munayambira kodi mesa zinthuzi za anthu zilipo ena maklipi osangoonetsa bwanje. Ameneyo ndithu maganizo ake ndi amene wawa. Akuti winanso apa ganizo lake akuti amene ndi Osman Dzimbiri akuti zikwanje boys now is harvesting time for what you were coveting. Ndithu amene onse maganizo ndithu ankulu ameneyo. Tiwerengeso ndithu maganizo ena akuti ichichi diesel nde sichikumachisowa. I don't know kuti akamba chiti komano ndithu anthu ambiri sakumva chisoni makamaka kwa anyamata amenewa azikwanje. Kodi ndi phunziro lanji lomwe ife tikunena kuphunzira ngati achinyamata? Tiyeni tisiye kugwiritsidwa ntchito ndi azibambo andale chifukwa amenewa ali ngati mame ndithu amene kummawa amakhala aliko kumadzulo kumakhala kulibe. Tangoganizani kuti onse amene amalamulira boma nthawi yapitayi tikunena pano ali ku opposition mphamvu zomwe anali nazo mbuyomo tikunena pano mphamvu zimenezo palibe. Munali ndi ine mulutswano mauja mtulankhani wopanda pepala yemwe ndimabwera ndi nkhani zosiyanasiyana kuchokeraso ngodya zonse zinayi za dziko lino ndingoti mwakumana nonse azikomo.
Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.